tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nyob rau saum huab cua na. Hnub no kuj yog ib hnub ntuj zoo thiab yom, ces kuv tus phooj ywg no wb yuav mus ncig zos los yog thaij peb lub zos rau sawv daws tau saib na. Sawv daws caum mus ua ke thiab, ces kuj los ua YouTube lawm thiab, nej pab tuaj txhawb nqa yog tshooj YouTube uas nyob ntawm kuv muab tso rau ntawm no na. Peb mus saib peb lub zos ua ke tau cov phooj ywg sawv daws na. Tab tom tuaj mus kiag lawm. Peb lub tsev nyob ces yog lub tom ntej no na. Txom nyem tseem nyob tej vaj tsev zoo li no xwb cov phooj ywg sawv daws. Es muab thaij rau nej sawv daws tau saib na. Nrog wb sawv daws mus, cov phooj ywg sawv daws nrog wb mus ncig saib peb lub zos na yom. Tej no ces ib txwm ces yeej ua movie tab sis hnub no kuv ho coj tag nrho cov niam cov txiv los cov phooj ywg sawv daws peb mus ncig saib peb lub zos seb zoo li cas rau li cas na. Peb lub zos ces nws muaj peb ceg zos na. Coj nej mus ncig saib thiab, los roj rawm thiab saib thiab yom. Ntawm no cov phooj ywg na, wb kuj tuaj txog rau tom tej tom no ces no yog cov Hmoob nyob rau hauv peb lub zos na. Thaij tag nrho peb lub zos rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua los yog cov tshooj no tau saib tau paub thiab yom. Tias nej pom pom kuv ua movie tab sis mas kuv kuj tsis tau qhia rau nej yom. Kuv kuj nyob rau sab teb chaws Nyab Laj xwb no cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no peb lub zos Loos Has na yom. Ces kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj, xã Đắk Mại, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hà Giang. Es qhia kom cov phooj ywg sawv daws ho tau paub thiab ib co kuj nug nug tias kuv nyob rau teb chaws Nplog los yog qhov twg no ces kuj teb rau nej yom. Nyob teb chaws Nyab Laj xwb, leej twg muaj sij hawm no los kuj tuaj ncig ua si na. Kuv tub twg channel zoo siab yuav tos txais txhua tus na. Tos txais txhua tus phooj ywg yog tias tuaj ncig ua si, cov hluas ncig tham hluas nkauj los tuaj nrhiav kuv tub twg channel tau na. Ntawm no na kuj tuaj txog kiag tom uas plawv zos loj kiag lawm ntag na cov phooj ywg na. Plawv zos loj cov neeg kuj nyob ntawm peb no yog ib lub zos loj huv si dav tsawv thiab muaj peb ceg zos cov phooj ywg na. Ntawm no thiab no tej vaj tej tsev no yog peb cov Hmoob hauv zos Loos Has na. Thaij rau sawv daws tau saib. Ntawm no yog txog kiag ntawm uas lub plawv zos loj kiag lawm ntag cov phooj ywg sawv daws txhua tus yom. Txog kiag lub plawv zos loj, peb lub zos ces nyob zoo li no xwb na cov phooj ywg na. Ces ntawm no na ces lub zos tawm kiag ua peb ceg cov phooj ywg na. Ces kuv mam li yog nce kiag hauv plawv tiaj no thaij rau nej saib yom. Sab nram no ces mus rau uas sab uas pab dej uas lawv hu tias roob liab roob tsuas, tus ib tus muaj liab muaj tsuas ces mus rau ces kav na. Ho mus rau ces uas sab uas roob nyom ces ces no na. Ces thaum ub muaj muaj nyom ces cov los muab sab no hu roob nyom no ces peb mus saib ua ke tau yom. Coj sawv daws tag nrho sawv daws txhua tus tau saib na. Twb yog kuv lub koob thaij ya los yog xws li kab puas lawm kuv thiaj tsis tso thaij ya thaij peb lub zos rau sawv daws tau saib. Yog tias thaum twg uas no kuv kho tau no ces kuv mam yog tso ya ua saum nruab ntug no thaij rau cov phooj ywg tau saib xwb na. Peb mus ua ke tau na. Cov phooj ywg peb mus saib ua ke txog ntawm peb lub zos na. No ces yog kuj yog npe hu Kum no yom, ces yog tshooj YouTube uas xws li yog Kum Channel no na. Npaub Kum na, Kum Channel no na. Ces yog tus YouTube nyob ntawm kuv tso no ces nej ho tuaj txhawb nqa rau yawg thiab yom. Es tom ntej no ces wb yuav los tsim movie rau cov phooj ywg tau saib na. Wb yuav los ua movie ua ke na. Cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg tos saib tej zaum uas tus ho nyiam los ho saib, tsis nyiam los tsis ua cas yom, tsis nyiam los ho mus saib rau lwm zaj na. Peb lub zos no kuj yog ib lub zos loj thiab dav kawg li na. Yog nce tau cov roob uas puag sab tim no puag saud ces thaij thiaj pom tag nrho peb lub zos na. Sawv daws mus na, mus saib kiag tau na. Peb lub zos ces nyob toj siab qhua luaj li no xwb na. Mas uas cov phooj ywg cov niam cov txiv, nej saib hais tias ho yog tus hais tias nyob rau peb lub teb chaws Loos Has no khiav mus los tej zaum nej kuj paub thiab yom. sawv daws. Hnub no kuj yog ib hnub uas ntu zoo, tshav kub thiab yom, ces coj tag nrho cov phooj cov ywg tuaj saib peb lub zos na. Tawm tsheb lawm kwv tij. Peb lub zos dav kawg cov phooj ywg na. Tuaj ko taw xwb mas tuaj tuaj yeej sab sab kiag. Nyob tsev xwb los hnub no na. Kuv yuav coj nej ncig kom kawg nkaus ntug zos ntawd na cov phooj ywg na. Coj txhua txhua tus, coj peb sawv daws ncig kom kawg nkaus ntug zos yom. Ces dhau qhov no ces wb mam li ua movie na rau cov phooj ywg tau saib. Hnub no ces coj tuaj sawv daws tuaj ncig peb lub zos tias zoo li cas xwb yom. Phooj ywg sawv daws, tsis tau tshab peb lub zos kiag na, tseem tshuav deb kawg li thiab yom. Sawv daws soj saib na. Sawv mus ncig ua si peb zos. Ncig saib thiab cov phooj ywg na. Deb dhau nqa xov tooj kuj hnyav tes thiab ces txog tod rau kuv mam rov qab thaij tom ntug zos rau sawv daws tau saib yom. Cov phooj ywg na, yog no ces tuaj uas yuav kawg kiag ntawm lub zos lawm ntag na, ces na, thiab lub pem no thiab ob peb lub tom ntej no ces kawg kiag lawm ntag na cov phooj ywg na. Thiab ntawm no los yom. Thiab na, lub tsev no ces twb yog kawg lawm, rau ib lub sab tim no xwb na, ib lub sab tim no ho ib lub pem no ces cov tsev nyob kawg nkaus rau sab tom no yom. Peb lub tsev ces nyob lub roob no sab nraud na, lub roob siab siab saum kuv tsom no sab nraud na. Tab sis mas wb tuaj taug zos tuaj ces wb tuaj tod tuaj li no mas tuaj los qhov no na. Ho ces zos uas kuv coj peb tuaj ces nyob lub roob no sab nraud na. Los peb mus saib ua ke tau thiab yuav coj cov phooj cov ywg sawv daws mus ncig ua si na. Cov phooj ywg na, ces wb tuaj ncig zos yom, ces kuj tuaj txog ntawm wb tus phooj ywg lub tsev yom, ces muaj rab qeej thiab wb kuj tuaj muab qeej thiab tshuab si yom, no ces yog peb Hmoob li txuj na yom, ces tshuab ua si na cov phooj ywg na. Cov phooj ywg na, ua tsaug ntau thiab peb sib ntsib dua lawm lwm zaj video yom. Zaj no ces peb kuj coj peb cov phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus tuaj ncig peb lub zos Loos Has thiab yom. Qhov no kuj tshuab qeej ua si ua saum lub xyoob no cov phooj ywg tau mloog, ua tsaug ntau peb sib ntsib.